soy Daniela. En este video les voy a enseñar mi moto. Este es un moto. Es bonita, prende, tiene motor. Tiene motor, miren. Está aquí arriba. Ahí está la llanta. Por aquí arriba tiene el motor. Hay algunas cosas, pero este es el motor. Aquí adentro, ayúdame con esto. Aquí adentro, para abajo de la cámara, tiene algo que no se puede abrir. No lo podemos abrir, pero tiene algo adentro esto. Los frenos funcionan. Puede ser el cargador. Aquí te dice, vamos a poner otra vez, no, así, dice cargado, ok, o sea que ya se cargó, no cargado, en rojo, está en rojo. No la tenemos cargada porque no la acaban de mandar hace un par de horas. No la hemos querido usar, pero ya lleva como una media hora cargándose. Y bueno, esto ha sido todo por el video de hoy. Nos vemos hasta la próxima.